Aha biro 16 okwezi kwa Mwenda omwaka ogu, tukakworekaho amakuru obu kanso y'egomborora ya Rubaya yaazibira omuhwezi wa Kaobet Tinga Kemigisa okuheereza Norah Kekimuri stamp okugira ngu atandikye akore nka chairman w'akaanya bwanya ahabw'egomborora egi. Ogu akagaruka yaabashaba stamp y'egomborora ngu agitware aha disiturikiti baagimwima, ekyarugiriireho n'okuhindurwa kwa chief w'egomborora egi Rachel Kanyesigye barikumutwara omu muraka gwa Katojo omuri Bbaale. Bwanyima y'egomborora okureeba ngu neeribatirirwa disiturikiti, omwe aha batuura orikumanywa nka Victor Twinomugisha akabiguriraho omushango ahabw'okugira ngu nibenda kutanoora Kekimuri omu ntebe ei ceyamaani yaafiire amwihiremu. Eriizooba, kooti enkuru eya Mbarara eyaayebemberwa Assistant Registrar Henry Twinomuhwezi yaaragiira ngu enshonga z'egomborora ya Rubaya zigume nk'oku ziri hati okuhitsya aha biro by'okwezi mushanju by'Okwikumi-na-kumwe omwaka ogu. Yaagira ngu embeera eri Rubaya aha gomborora ebe nikwo yaaguma. Ngu otakabaire vice chairperson, I mean otakabaire chairperson acting atamuba. Ngu kandi otakakwatsire stamp atagira ki? Atagikwata. Kandi kanso eine resolution yaayo chairman akakora reshuffle. Ku yaakozire reshuffle abaine selfish interests zaabo baayenda kukozesa omugisha gw'okufa kwa chairman kuchallenginga ebi chairman yaabaire akozire. Abeebembezi baahuumuriza Abanyarubaya ngu tihaine oraashariremu egomborora etari kanso y'egomborora nainga shi kooti. Mbwenu ahabw'ekyo ninshaba Abanyarubaya bahuumure, ebintu nibiza kuza omu buteeka, obuheereza nibuza kubaho, kwonka nitugyendera aha kiragiro eki twasaziremu omu kanso kandi n'ekirikutegyeka eihanga ryona, twetaaga sitampu ezi omu buteeka ahu eshemereire kuba neeza. Abantu baitu boona babonabwine ahabw'okubura obuheereza kandi aba aba disiturikiti abarikuza kututaahamu itwe nk'egomborora titukuza kubaikiriza ahabw'okuba sitampu n'eyaitu nk'egomborora. Okurugiirira ahari kanso y'egomborora ya Rubaya, Chairman atakafiire akahindura omu bantu abarikumuhweraho ahu yaayanjuriire kanso ngu Vice Chairperson Norah Kekimura amwihireho kandi ngu naija kubanjurira Vice Chairman omusya omu kanso eraakurateho kwonka bambi akafa kanso etakagarukire kushutama. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.